Kechengsi Chrome browser si pura three dot click on desktop site along damra website pu ladak Google along tok website.com. Non website.com pu type pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapuson henlo. Create your professional website for free. Lake angton page lo. Lapuson angton ilitum theklongpo. Lapuson nanglitum theklongpo. Website.com along page lo angton lo. Ladelo pulote nangli get started for free pu adim alongsi click nangpo. Click etlo pulo tangte dak sign up do. Sign up option dak isi hini kethom phli do. Free, personal, business, e-commerce ladak doji pason phli. Pason phli angbong pen nangli free alongsi click dam nangpo. Free along abangsi ilitum abang chongvai nangpo. Dak free along setame, hala business kadokave hai hai ateng lo ladak ta. Dak free along select nang non. Free along select et pen malomso chonghok chet senang. Lapuson nangklangpo. First name, last name, email, dak chipilap nangpo. Password ha heta nangli chethap nangpo. Sign up kuri nangpo. Sign up etlo pulo tangte lapuson nangliphan nangcheklang nangtheklongpo, nangli kopima amen kethap ladak. Anke nangli edit ji pute edit tame edit de pute choose this name pu click pen chonghong chet nai. Lapuson nangli interface theklongpo. Nangche download bomlo. Nangche download bomlo. Ketang et pen next along nangli dam pen chonghong chet nai. Submitting request. Setup complete, check your email. Anke nangli email along dam nangpo. Malomso chonghong chet nai. Malomso chonghong chet nai. Anke lapuson nangklangpo jo. Lapuson nangklang etlo pulo tangte your account needs to verify. Ladak dam nangli hula email along chingpu noi, nangli kipidun email chingpu noi, email along website.com pen isi nangliphan link nangpiji. Labangso link along nangli angton langlap moi, langlap pen dak submit noi. Submit etlo pulo tangte account activated, build my site. Ladak nangli click pen malomso chonghong chet non anlo pulo tangte mo nangli kecheng adhu username pen password kasemar laso ateng thotsi pini nangpo. Anke ladak na I'm not a robot pu click pen hala photo vai noi, anke dak aber click non. Malomso chonghong chet noi. Lapuson interface nangklangpo. Edit site pu along ber noi, nahok ta ber nangnelo. Anlo pulo tangte lapuson website chingpupo nangli, ladak website along chingpu et pen nangli kopima kethapji nang. Latang etlo pulo tangte nangli methang kachesemar website Google along type noi, Google along type noi, ladak activated klangpo, highlight nangpipo. Kali pulo tangte nangli ladak website.com along dam noi, website.com along damra menu option along dam noi, menu option along dam et pen login pu along nangli chiklik noi, login pu along click etlo pulo tangte ladak nangli kopima chethapji ason ason edit ji sitame edit melo. Dak edit etlo pulo tangte ladak angsongsi publish along nangli click noi, publish along click etlo pulo tangte nangli website rengpo, pen nangli website along kopima kethapji nangning ahang thap longpo. Ladak nangli ason ason a-content ladak thap melo. Lasi lapu-an pensi neli than chotlo, kardom.